Leitung mun tawmtawm a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak kik ing. Kei ka min Lia Mary Ngam Boih hi. Tuni Nokha, November 26, 2023, Nipi ni kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 14 kihel ding hi. Manipur Zomi huhna update, ZIUSA kipawlna min tawh a kikaikhawm Manipur Zomite panpihna sum ngah update. Oklahoma City Roman Catholic pawlpi dollar 120, tuni ciang sum ngah vekpi dollar 52,635 le pia 48 kingah ta hi. Ma ong pangkhawm Zomi mimal innkuan le biakna pawlpi kipawlna tuamtuamte tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. ZIUSA ED tung pan thuzaksakna. Kong it Zomi khempeuh aw, Pasian in minam khatin ong bawl ahih manin lungdam hang. Leitung gamnuam le minthang penah Zomi innkuan USA min in kipawl in mapan limci nei thei dingin thupha ong pia ahih manin zong lungdam hang. Hun paisa a i neih ngei ziau mah bangin maikum 2024 kum pen Zomi khawmpi USA neih kik ding hun ong hi leuleu hi. America a om Zomi khempeuh le leitung mun tuamtuam pan ong sim ciat dingin itna ngaihna le lametna tawh kong zawn kong zasak uh hi. A mun le a hun ding a nuai-a bang ahi hi. A thu Zomi khawmpi USA 2024, a mun Tulsa, Oklahoma, a ni July ni 4 pan ni 6, Thursday to Saturday, ni thum sung hi ding ci-in ZIUSA Executive Director Dr. Hau Za Cin Suante in thupulakna bawl hi. Thuamvum SAC phualpi buluh zo. Zogam Tedim District, Zozang khuakhunga om Thuamvum Kennedy Mual SAC te galphual sakhan khat PDF Zoland te in a beisa November 21 ni-in buluh in la zo cih thu kiza hi. Tua lakah bumu khat a kihel SAC galkap 12 man uh a, thau lawng 24 ngah uh hi. Tutung sakhan luhna ah PDF Zoland panin Tang Kam Lian Pau in maisik kha in ong nusia hi. A lungdamhuai thu khatna, tutung galdona pen thautawi kipawlna dang kihel lo, amau bek ahih manin a ngah uh van le nate a vekin amau a hi pah hi. Nihna, hih galdona hangin mipi kuamah linglawngsak loin mission lawhcing ahih manin lungkimhuai mahmah hi. Chin State ah SAC te ong thanem le minam khat le khat mun le mual thuneihna kituhin kibuai toto lai ding ahih manin SAC te zomah Zomite gal lian pen khat zong Zomi thautawi kipawlnate pangkhawm in i dokhop hun ong tung pelmawh ding hi. Sia Do Khup itna innpi pan thuzaksakna. Hun sau kem lut dingte November 24, 25, 26 amau lemni penpen in hong paikhol ding uh hi. Ni 35 bang an a mawkna in kivak ding ahih manin kuamah lamsap kipia zo lo ding a, amau vaihawmna tawh hong paiciat ding uh hi. Zatui tawh kikem ding khamtheih nam peuhmah kizangsak lo ding a, a gimte ading zatui zaha nam 40 bang kilei ahih manin zatui tawh kikem ding hi. Kul le kul lo an kivak ding a, kuang le keu puak kul lo ding hi. Puak kul dingte Lai Siangtho, zan puan ding, sun puan ding, hanawtna, haza, kisilna, satpiang cihte puak kul ding hi. Hong kha un, kha le taksa dingin kisik om lo nasepna ahih manin itna innpi hong tung dong no mi ciat hong kha ciat un. A buaipih tham nasep ahi hi. Itna innpi pen Kalaymyo, Tedim, Tonzang, Nakzang, Mualkawi, Tuikhiang khit cianga Singgial khua ahi hi. Kataya lampi tung hi. Khamtheih zang lote zong lut thei. Khamtheih zang lo napi piangthak nai lote zong kem lut thei ding hi. An vak ding hi hang ci-in inntek Singgial Tuiphum pawlpiten hong hanciampih uh ahih manin lungdamna lianpi i ko hi. Min sazian pia in kilut thei ding hi. Bawng go ding. Siate vaitun ni November 27 ni-in Singgial Tuiphum pawlpi in bawng khat mipi hong gawh ding uh hi. Kha Siangtho le hong pai teng vaidawnna ci ngiat uh hi. Lungdamna lian mahmah hi. Nasep hong huh. Ni tampi sung ding ahih manin mandat an nekna limbawl kul a, Kalaymyo, Tedim, Cikha pan le inntek pawlpite tha hong kuan ziahziah ta uh hi. Kiging khawl. Antang ip 100 le havai dailuah ip 10, ci ip nih tuzingin hong tung ta a, na tampi hong tung lai ding hi. Topa khutma tampi i mu khin ta hi. Tutung cialpi ah thugenna ong nei ding siate ahih leh, khatna Evan C K Kham, nihna Evan Thang Lam Mung, thumna Evan Stephen Mangpu, lina Evan Thang Khan Thawn, ngana Pastor C K Khai, gukna Evan Mual Hoih Kham cih tengin thugenna thusinsakna ong nei ding uh ahih manin lawhphuai mahmah hi. Amau teng banah thugen siam, counseling siam le praise and worship makai siam pawlkhat zong ong pai thei ding uh hi. Hih tawh kisai theihbeh nop a nei peuhmah in Sia Do Khup Facebook panin thu kiza thei ding hi. Imphal Airport ah UFO kimu. November 19, 2023 ni-in Imphal Airport tungah bang hiam cih kithei lo a leng Unidentified Flying Object, UFO a kimuh ciang security lamte patau mahmah uh a, vanleng a tu ding nih mundangah kitusak a, vanleng a lengkhia ding le a tu dingte zong kidelay mang hi. Tua bek hi loin drone khat zong mu lai uh hi. Hih thupiang hangin airport security bek hi loin India gamsung security nakpi takin patausak ahih manin India Air Force ten Rafale vanleng nih Imphal Airport ah galvel dingin koih pah uh hi. Tua UFO le drone te pen koi pan hiam cih le kuate a hi ding hiam cih bangmah pulakna om nai lo hi. Leitung thupiang tuamtuam, thupuak, Pu Khawm Pau. New York khuapi ah mi 34 kiman. New York khuapi ah Thanksgiving ni a kibawl Marcy Thanksgiving Parade Palestinian gum pawl in nawngkaisak in lungpona bawl uh ahih manin palikte in mi 34 man uh hi. US le Canada gamgi ah mawtaw puakkham. US le Canada gamgi Rainbow Bridge tungah November 22, 2023 ni-in mawtaw khat puakkham ahih manin thuneiten va delh pah uh a, a thu a kicingin a kankhit uh ciang mawtaw hat hawl lua in phung taihkha a puakkham hi dingin ummo uh hi. Mawtaw tunga tuang kum 53 tuak a pha nupa kop khat hi ci-in gen uh hi. Palik officer lui Derek Chauvin thong sungah kidawt. George Floyd a sihsuahna hangin kum 22 thong a kikhia palik officer lui Derek Chauvin November 24, 2023 ni-in a thongkiatna Tucson, Arizona thonginn sungah midang khatin na dawt a, nakhliam mahmah ahih manin a pualam zato kipuak ci-in Associate Press thukizakna in genkhia hi. India gam mi giatte Qatar kumpi in sihdan pia dingin thukhen. India gam mi Qatar gamah nasem a om mi giatte Qatar kumpi in sihdan pia dingin thukhen cih thu kiza hi. Tua mi giatte ahih leh India Navy galkap lui a zalian vive hi-in Qatar gam in spy thukan sim, thupuak sim cih mawhmatna tawh manin sihdan ngah dingin thu kikhen ahi hi. Cikciang sihdan pia ding cih bel kigen nai lo a, India kumpi in Qatar kumpi High Court ah thumsakna appeal na lai a piak uh pen Qatar High Court in sansak phot hi. Hih a kiman India Navy officer lui mi giatte pen Qatar kumpi in a simtham a a lam uh tembaw kulpi lamna ah nasem uh hi-in tua tembaw man khin le Israel gam a ding lauhuai mahmah ding hi kici hi. Israel kumpi tungah thupuak sim spy cih mawhmatna tawh a mat uh ahi hi. Netherlands election ah anti-Muslim makai khat in gualzawhna ngah. Leitunga thukhen zum lianpen ICC omna Netherlands gambup kitelpi ah Dutch Freedom Party in gualzawhna ngah hi. Tutung kitelna ah gualzawhna ong ngah a party makaipipa pen Geert Wilders, the Dutch Donald Trump cih tawh a kisam khat hi-in anti-Muslim khat le Israel te support mahmah khat zong ahi hi. Gualzawhna a ngah ni-in a thugenna ah Israel gam Tel Aviv khuapi a om Dutch Embassy pen Israel ka supportna in Jerusalem ah ka tuah ding hi ci-in tangko hi. Ama dinpih thu pen US President lui Donald Trump tawh kibang lua mahmah ahih manin Dutch Donald Trump cih min a kipia khat zong ahi hi. India gama leisung lampi awkcip mi 41te kihonkhia zo nai lo. A beisa ni 12 lai-a India gam Uttarakhand District leisung lampi tunnel sunga awkcip nasem mi 41 te setvan zat kicin lohna hangin kihonkhia zo nai lo a, zekai lai ding hi ci-in November 24, 2023 ni-in thuneite in gen uh hi. A zenzenin tu zawh nai 24 sungin a hotkhiat zawh kei uh leh lametna tam nawn lo ding ci-in gen uh hi. Russia in Kyiv drone tawh kap. November 25, 2023 ni-in Russia te in Kyiv khuapi drone 75 tawh do uh a, inn le lo tampi tak kisia hi. Tu kha sung bekbek in Russia in Ukraine li vei drone tawh a dona hi ta. Tu tunga pen a khauh pai pen hi ci-in Ukraine thuneiten gen uh hi. Israel Hamas galvai update. Thulak sawnna Joseph Khaipi. Israel le Hamas kikal truce deal ni li sung kikap khawlpak ding kithukimna kipan ta hi. Gaza in kal sagih khit ciangin a ni khatna nizan hun nuamtakin zang thei pan uh hi. Truce deal kipat madeuh in Israel in Gaza sung nasia thei penpen dingin bom khiat ci-in UN in gen hi. Hamas lam pan Israel mi 13, Thai gam mi 10, Filipino mi khat khahkhia uh in Israel lam pan Palestinian thongkia numei naupang mi 39 te khahkhia uh hi. Israel hospital official in a kiman hong kikhahkhiate i cidamna hoih ci-in gen uh hi. Hamas te in ni li sungin Israel mi 50 khahkhiat lai ding kilamen a, Israel in Palestinian mi 150 khahkhia lai ding ahih manin hih ni li thukimna pen a ni khan thei lai dingin kilamen hi. Israel official in ni li khit ciangin Hamas te in mi mat khempeuh a khahkhiat mateng le Israel i ngimnate a tangtun mateng galvai kikhawl lo ding a, ni li khitteh kidona kizom kik resume ding hi ci-in Israel PM Benjamin Netanyahu in gen hi. Truce deal hangin Gaza sungah huhna truck 137 ding bang kilutsak hi ci-in UNRWA in gen a, Gaza sungah huhna hong tun manin Hamas te in a mimatte uh khahbeh lai ding ci-in tangko uh hi. Australian PM Anthony Albanese in hih bangin tawmvei kikapkhawl nading le mimatte hong kikhahkhiat pen Australia in kilungdampih mahmah in ki-welcome hi ci-in gen hi. Thai PM Srettha Thavisin in mimat a dangte zong a manlang in hong kikhahkhiat meng ding hanthawn a, Hamas te in Thai gam mi mi 10 hong khahkhiat hangin a dang mi 20 kem lai hi ci-in gen hi. Truce deal ni nihna ah bangteng kihih ding. Hamas te in a mimat dangte Gaza sunga International Committee of Red Cross tungah ap ding uh hi. Tua panin Red Cross in Egypt gamgi Rafah a kicihna munah kipuak dinga Israel gam Negev Desert sehnel mun a om Israel kapte pawlpi ah kipuak ding hi. Tua teng panin a kimante medical check-up kinei dinga Israel zatopi ah helicopter tawh kipuak sawn dinga tua munah a innkuanpihte uh tawh kimu ding uh hi. Israel in Palestinian mi thongkiate pen Occupy West Bank ahih kei leh East Jerusalem a innkuanpihte kiang puak kik ding uh hi. Gaza sungah truce deal ni nih ah huhna truck 200 val lut kik ding hi. Mahjoub Zweiri, Director of the Gulf Studies Center, Qatar University a professor a sem Contemporary Middle East Politics in Israel in ni li cing khin leh nasiatakin Gaza do kik sawm uh hi ci-in gen hi. Aman a gen behna ah a diakdiakin Israel in Hamas te thanemsak ding le Hamas te mimatte a kikhahkhiat ding mungtup uh ahih manin a kimante tampi kikhah beh peuh le khuahun hong hoih toto kha thei ding hi ci-in gen hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Len Pau. Asian Region FIFA te vaihawmna tawh kum 17 nuailam pasal tuk peng kidemna Indonesia ah kizomto zel in tukal sung round of 16 mansiang ta hi. A beisa November 20, 2023 a te Brazil le Ecuador nasiatakin kisui uh a, Brazil in 3-1 tawh zo hi. Spain le Japan te nasiatakin kisui uh a, Spain in 2-1 tawh zo hi. November 21, 2023 a te Germany le USA te nasiatakin kisui uh a, Germany in 3-2 tawh zo uh hi. Mali le Mexico te nasiatakin kisui uh a, Mali in 5 pem tawh zo hi. Morocco le Iran te nasiatakin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim in penalty shootout pan Morocco in 4-1 tawh zo uh hi. Argentina le Venezuela te nasiatakin kisui uh a, Argentina ten 5 pem tawh zo uh hi. England le Uzbekistan te nasiatakin kisui uh a, Uzbekistan in 2-1 tawh zo uh hi. France le Senegal te nasiatakin kisui uh a, bembem tawh kisikim in penalty shootout pan France in 5-3 tawh zo hi. South American Region FIFA World Cup 2026 qualifying. A beisa November 21, 2023, Uruguay le Bolivia te nasiatakin kisui uh a, Uruguay in 3 bem tawh zo uh hi. Ecuador le Chile te nasiatakin kisui uh a, Ecuador in 1 bem tawh zo hi. Argentina le Brazil te nasiatakin kisui uh a, Argentina ten 1 bem tawh zo uh hi. Peru le Venezuela te nasiatakin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim uh hi. Europe Region 2024 European ading qualifying suih kizom to zel. A beisa November 20, 2023 ni-in Italy le Ukraine te nasiatakin kisui uh a, bembem tawh kisikim uh hi. A beisa November 21, 2023 ni-in France le Greece te nasiatakin kisui uh a, 2-2 tawh kisikim uh hi. November 21, 2023 ni mahin Wales le Turkey te nasiatakin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim uh hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Mary Nuam Boih hi.